Der Buchfink von Paul Münch. E Buchfinkweibche hockt im Nescht, uf seine Eier, steif un fescht, un brüht un brüht de ganze Daa als bravi, treui Buchfinkfraa. Un draus vorm Nescht hockt uf'm Zwacke de Fink un peift aus volle Backe. Net aus Vergniege, nee, weeß Gott, er peift nur, weil er Mitleid hot. Uf eemol schnarrt sie aus'm Nescht: „Halt doch dei Maul un krie die Pescht! Ich hab die Lascht un Sorg im Haus, un du gehst her un peifst dem aus.“ Do is dem Fink die Luscht vergang, un ohne Peife un Gesang brüht jetzt de liewe lange Daa die brav un fleißig Buchfinksfraa. Ja, ja, so wie bei denne zwee geht's a in mancher Mensche-Eh.